Kali 24 jam, lihat-lihat orang itu buat orang kecil cecere-cecere. Benar. Yang kira-kira bakal jadi maling. Jadi maling. Kalau dia masa aja bakal jadi maling, dia kan nggak mungkin jadi maling. Oh, jadi boleh? Boleh. Kita memang benar harus memandang bulu. Tapi kalau bulu... Tadi katanya bulu kagak dipandang. Kalau yang bulu ini harus kita pandang. Gua mau ngomong apa itu? Bulu, bulu, bulu. Bulu. Kali datang kemari belum pernah lapor. Tuh, kan? Baru RT udah tahu. Mantap juga. Instruksi itu dari atas, turun ke bawah lah, turunnya ke saya. Instruksi turun ke saya. Macet di sini Di macet. sini baru 2 hari, buat apa lapor? Kecuali udah seminggu, Saya sebulan. sebagaimana aparat desa, saya sebagaimana RT tidak pandang bulu, bulu apapun saya belum pernah pandang. Ini apa? Ini apa? Dengar dulu nih Bu Eti. Udah punten Ya orang kan peraturan yang 2 kali 24 jam tuh orang-orang kecil. Yang kayak si Enda sih, emang siapa yang nggak kenal dia? Dia mah boleh, betul nggak? Jadi, Ya peraturan yang 24 jam dia nggak berlaku. Masa disuruh pergi? Ya pergi aja. Kagak boleh, nggak boleh di sini. Ini. Iya. Ini. Nggak bisa. Oh, harus pergi. Nggak bisa pergi. Wah, Terus? Udah, diam-diam aja udah. Jadi Udah, kita Pak. kemana nih? Kalau udah bawa pepunteran lo, kalau emang Bu Ati udah kagak mau, Bu bawa pepunteran, tidur rumah gua. Ya. Kalau peraturan sini Ansip yang tidak mengizinkan adalah dia tinggal di sini, tidak lapor. Udah aja di rumah gua aja dah. Ari, rumah ini boleh, rumah ini rumah Ansip mah jangan. Kalau diajak jangan mau. Lo ngapa? Ansip. Ya. Kagak punya gelas. Orang itu kalau peraturan yang 2 kali 24 jam, lihat-lihat orang itu buat orang kecil cecere-cecere. Benar. Yang kira-kira bakal jadi maling. Jadi maling. Kalau dia masa aja bakal jadi maling? Dia kan nggak mungkin jadi maling. Oh, jadi boleh? Boleh. Kita memang benar harus memandang bulu. Tapi kalau bulu Tadi katanya bulu kagak dipandang. Kalau yang bulu ini harus kita pandang. Gua mau ngomong apa itu? Bulu, bulu. Bulu, bulu. Bulu. Yang berbulu atau tidak berbulu itu kita harus pandang. Bagaimana? Dari tadi saya ngomong bulu terus. Ini. Jadi semuanya ini coba Happy. Come here. Mari, panggil. Jadi maksud begini, apa yang menjadi pelaku? Apa tadi, Bang? Lah ini lagi orang dipanggil yang muda, nenek-nenek yang datang. Ini datang ya. Lu katanya gua. Mama dipanggil. Mama lagi dipanggil. Soal peraturan gue nggak jadi masalah. Ini kaki gue obatin begini. Ya pokoknya begini, terserah PRT kalau emang tapi berdasarkan peraturan Ya. kita jangan begitu caranya, jangan Gimana, mandang PRT? bulu. Kalau emang salah, katakanlah salah. Iya kan? Salah menurut salah memang salah. Tapi saya Kagak mandang bulu ya. Saya sebagaimana aparat desa atau RT ya enggak, kalau mengenai persoalan ini untuk sementara saya bertanggung jawab. Oh, buat sementara. Jadi boleh? Buat dia doang. Tapi Enda sebabnya? Ya, soalnya belum boleh. RT, tapi Enda mengucapkan terima kasih sama Pak RT. Tapi besok malam datang ke rumah RT laporan, nanti diatur sama Pak RT. Masa diatur sama Pak RT, diapain orang? Sama saya, RT. Menyusul. Sama saya, bertiga. Laporan ke rumah RT. Enggak, dia sendiri datang nanti malam. Datangnya siang. Nanti di rumah saya nanti. Siang malam. Siang. Ntar sore kira-kira jam 8. 8 malam? Iya, nanti saya periksa di sana bagaimana. Kok diperiksa, periksa apa yang diperiksa? Baiklah. Pokoknya mah kalau begitu PRT kita jangan curiga dah, soalnya dia ini Ya. senang saya joget-joget senang tuh. Padahal kan kampung kita sepi, sepi datang, jadi enak pada bisa berjoget. Yang budak bisa dengar. Bukannya usir aja. Saya biar Jangan lu ngambek lagi nenek-nenek lagi Jangan lu. punya sifat curiga, datang malam juga ke rumah saya orang baik-baik. Jadi baik-baik. Ya, Orang baik-baik yang sakit mah ini parah nih. paling nggak sekedar iseng-iseng ya. Iseng-iseng ngapain? Meriksa. Oh, meriksa. Ayo deh, lagi dong. Ajak masuk dulu ya. Iya. Mari Komer. Iya, mari. Ren. Iya kalau diizin mah jangan datang-datang ngomelin. Ya. Apaan? Gua ya. Minta duit tadi. Duit dari mana? Udah balik lagi kok. Oke, minta maaf ya. Dia duit baru denger. Ngapa pencot? Makasih ya. Kasih. Gua ngancam tuh. Ah udah kan. Iya, RT nggak bisa ngomong apa-apa lagi, apa saya masyarakat sebodoh teuing lah. Mukanya. Kalau umpama saya yang salah kata maafin saya, ya, Pok. Nggak ada maaf sama lu. Tak ada maaf bagi saya. Apaan datang gua di muka kata lu remes katanya gua, mulut gua. Oh, betul-betul nenek sungguh kejam. Gimana sih? Udah, dia tenang deh di sini udah boleh. Iya, Neng. Ayo deh. Jadi Enda boleh tinggal di sini? Boleh. Sampai berapa bulan atau berapa tahun? Ya semau lu aja kalau mau di sini sih ya begitu deh kehidupan kita emang susah emang ya. Iya, emang tempat-tempat mau makan, tempat-tempat kagak. Gitu. Kucing sama nenek yang ngatur deh semuanya. Iya. Iya, Neng.